Kasaritaan ni Kabsat Ago, saan napudno nagantintay drama. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Shoutout mampay kada Jessa Fernandez, Diana Rose, Jose Kanimaricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Ago, Dear Manang Biyanang, aday dinagbali na nobyak, napintas sa balasang. Agin nadayo ti balay mi, isungay ti cellphone ti komunikasyon mi, tasag paminsan laang ngagkita kami. Inspirado akanayon gapu iti nobyak, rogyak man nga rod ti agsalaysa. Manong Ago! Apay aya, apo manok kaw kadita, Joy. Ala! Anyat kukuam dita nga ato ti kayo. Apay nga imuli ka dita. Ibiro-biro ko nga rod iti signal ko ni cellphone kaw. Tapno makontak ko ni Angela my loves kaw. Hay, Angela manen. Ay na manong, uray puputam ti kunak. Agsina kay tumot langit ti dayta babae. Umay kakit din. Bumaba ka ditan tarurayan na ka ni tatang. Ayan ngay ni manong mo nga agaw, Joy. Ay na, adda ijayan ti kayo nanang. Nakaapon. Anya? Nakaapaon ni apay. Apay nga daijay. Tsak manam mo. Agayat sana. Agbirbirok kano iti signal tapno makontak na ni Angela my loves na. Anya? Apay nga ta, adimot ang reply ni Angela my loves kaw. Agaw, umaykan at mapantan ni di bangkag, taintan nagaradaw. Napuno tay. Ay, uwan tatang, umaya kaw. Agaw. Kaya batultulala ka nga agar-aradaw. Kitam ka di na tinaradaw, kat na ibangkeng. Anyat pampanuno tamaya. Madana kanak nga rod tatang. Tadibet ag-reply ni Anghelan. Anghela? Jay ko na manubiyam. Uwan tatang. Nalipatan naksamot tayo. Wano amangan mat no adan sa bali na. Liklikam ka di tiyag panunaw iti sana na saya at anak kaw. Ta si kamat lang ti marigatan. Panunutem latan nga amangan nobisey. Iso adi na masangaw ti mangkontakin ka anak kaw. Nay, maya mo ti isem mo ita anak kaw. Kasla adda pakaragsakam Ay na, amoy ulatan ano kas ti isam ni Manong nanang. Makurkuryente man ang tirik nanan. Tumal na ka man mat, Joy. Pinabagbagam. Rumwarak man langay. Papanamanin ngay, agaw. Inak man agload na lang. Nay, kita amot tadalan mo agaw. Amangan mo no may tublak kay ti kasi cellphone mo. Agludak man kit di nana. Ay kawa na, anyalod. Di mo itad ti numero maunta nakalista dito yung notebook kung dagiti numero yung agpapaload. Saan na ti numero nana? Dahito yan numero tiludan niyo. Akin numero nga dita agaw. Sa bali manan a numero dayta. Numero tinubyak nana. Ay so, sagaw. Amangan numod-mudusan nakalang day tanubyam. Kaya mo matagpapautaw di tanubyam. Kita mata mga ma-scam ka dita. Malaki din. Ludan niyaw ti papaludak. Danay, agawin na kaon. Nagadungay pagbagayaw. Darasin niyo kit din na. Hay, na may saak mananday dyan nga ago. Ada manan load ko, libre. Naragsak ka man, sweetheart. Kita niya pa ngay, sweetheart. Na may saak man na adya gayim mo, ani ago. Di ka ka di makonsensya, ti kas tangar-araminam. Kurak man mo ko nam anabayagan na sininaam ni Ago. Dita ko mga rod ti balak ko. Ang masayang anak. Ta iso nga min ti paraload ko. Amumat. Nagastos ti load, sweetheart. Iso abay-bay anak laeng, what?
Kalpasan ang napaludak ni Angela my loves ko. Di matmanan ag-reply. Di na pa yun kayat ni makisinara kanyak no awan kwartak. Sala makisinara kanyak no ibagak na ikakiti kwartana. Kunakmat ngamin kan kaamo dos de jano biya manong. Mamati ka kadi kanyak. Kan saan lasyak ti mangibagbaga. Adu kami. Pati ni Nana Maring ije istor. Kastamot lang ti atap na ije nobyam. Saan matsiguro wading ko? Jackpot yun ang maaramid niya ang hilat ni Mang Murus kanyak. Kit no labnak day jay. Apay, di mo madlaw ay manong. Ano adala ka sa pulan na kan ka? Sa makalagip nga agtext. Ngam into na itad mo ti ka sa pulan na. Malipatan na kamanan. Ha? Ayuwanan niya. Apay nga itala ang maamiris ko na ita. Hello, Julio pare. Busy ka ka na eh? Hello, pare ano? Kaping imamag ka? Pagsarak ta ko mga pare. Tain taman mo't ag-relax. Ay, kaya nga na pare. Mabilang na ron, tagrubatan. Sa dinaw ti pagkitanta pare. Sige. I-text ko no madamdama no pagkitaan ta pare. Pare ako, kumusta ka? Kasla ang problema. Dito mo't inuman ti pinili mapagkitaan ta. Masaksak kita anak nga ron pare. Jak ammo ti aramidag. Marikrig nak nga may nalukluk wanak ni Angela my loves ko. Ha? Kinapuno na pare. Julio, sweetheart! Ha? Apay nga may ka dito, Angela. Dito'y nagayam tinapanam. Birbirukan ka. Mabit malaag. Sweetheart. Kaya't masawan Angela. Nobyom tigayim ka. Pare Julio. Nobyam ka di mato'y nobyak. Kwa? Ay, ni! Ako! Ada kagayam dito eh. Danggan na kumaan, tagpalawagak. Sana na masapaw. Awaran kayo tiba inadwa. Traidor kayo, Julio ken Angela. Dita kayaon. Nanang, nakitam ka din ni Manong Ago. Na, saan nga raw, Joy? Apay, napanan na ka day. No kasta? Ala, may saaldawan na saan erimrimor ni Manong Ago iti kwarto na. Na. Apay ngayon nga ta, anak ka. Ang mga mano, maditirik-rik naan na. Ngam, idirabi eh. Nangag kong agsang sangit, nanang. Anya! Na yun, na ito alam life ko. Kana yung daklat na luklukwan na kiti babay, amanobnobiak. Musandak ngay sukat, kwartaan daklang. Hoy, nagkas ang abiyag. Manipon ita. Jakon agayat iti oray asinaw a babae. Nay, apa yan? Nagsapa ka mo ang nagreeng agaw anak. Ada ka di lakad mo ita. Masapa ka mapanidji bangkag nanang. Ta mapanak agarado. Kan nagmulay tinaduma-duma anateng. Na, ay, makapakigtot ka mo tanak ka. Saan ka mga sigod kasta? Ala nanang, mapanakaw ni di bangkag. Na, ay, Apay bakay. Papanan ka nun di agaw, nakasapsap ay, mapan ka no ije bangkag lakay. Mas daawak man. Kas lagi magay jay anak ta. Tatang, ang damadmadlaw yukin ni Manong. Way, Joy, talaga nga ada. Kala, nagimagat ni Manong mga agmula. Agmulay tinateng, kas ka na prutas. Nalawa ka na, uti mulaan na. Ay kat baybayan nyo ano kasta ti kayat ng aramidan, tatang. Kay samot agkulkulong iti kwarto na. May mayat no aggarden latan.
Apay agaw. Awaden planom nga agarmanan iti sabali a babae anak kaw. Di ka din mang nobya. Saan tatang? Sakit lang iti bulsa ng ita babae. Gumatangak latan iti pastor ka dingwain. Tapno isulangan tililiwak di ti bangkag. Ay kat, nuday tati kayat mo anak ko, akad naman nagas na. Adalakid di gatang mo, di nasayaat. Adamat naglakwak iti natang tatang. Isun ti igatang kaw. Ay Susan, anyat na nga bakan ni Agaw. Nagadumot akal ding kanwang ti inukod na ngay niyawid itay. Awan na nga bakan na, maray. Tay bayad tinateng na, ti inggatang nakadagiday. Ay, kasta aya? Ay, may mayatan na ti kasta. Ngamjay mapan agpapaiskam iti babay. Manong Ago, Manong. Apay ngagtartaray ka. Anyat mapaspasamak kan ka, Joy. Umay kan Manong, itaray tayo ni tatang iti ospital. Apay, ano ka din ni tatang? Naatake, Manong. Anya? Na-stroke ni tatang yaw kat naparalyze ti kagudwat bagina. Ay, santo na makatrabaho. Kasanon nga iti panag-aadal ko, nanang. Saan na makatrabaho ni tatang? Di ka madanagan na din ka. Tay karigatak tiyag trabaho, tapno may tuloy mo ti panagadal mo. Ay, agyaman na Agaw, anak ko. Awanan yaman na nanang. Ipatpatag kayaw a pamilya. Joy, kumusta ti panagadal mo ading ka? Mayat, Manong Ago. Nagngangato ti gradok. Tagad adala ka na imbag. Nasayat no kasta ading ka. Itultuloy mo, saya aton ti panagadal mo, tapno makaturpos kantaw. Wen, Manong. Ay, Manong, adaman damagak. Anya day jay? Kumusta kayon nga ijay nobyam nga agnagan iti Angela? Ay, bayamon day jay. Awan kami. Nabayagan na nagsina kami. Tasaan gaya man nasaya at ti ugali day jay babae. Naimbag man ta sininaam, Manong. Saan amay kariday jay ababae kan ka? Ngamin, nakasingsingpet kan naggagat ka. Oh, Julio Baraw, nakapasyar ka ba? Uwan tata, handa ka titigayem ko ani Ago? Ay, awan Baraw, nasapaan na pa ni Jibangkag, tanapan nagmula. Malim, ano agawid dahil ta nagbalon nga main. Kasta ka di tata, inaklangan danunan ni Jitalon na. Ay, wala Baraw. Mabit lang ta, ayabak ni Jaw, ta kuyugin na ka. Ito doon ano sa din daw ti ayan na abanda. Magyaman tata. Kumusta kan ngay pare Agaw? Ay, si kamat gayam pare Julio. Naimbag man ta nakapasyal ka nito eh. Uwan pare, umana ko magkidaw iti pamakawan mo, kapo karagati naramid ko iti kalabas. Ay na, awan na jay pare Julio. Nabayagan na dya pasamak. Nabayagan, ngayon tanong ko iti lipat. Kinapudno na, nagsiya na kami kanya Angela. Sana nasaya at karami na dya babae. Agbudmudos ti trabaho na. Anya, naimbaglaan na ta sininak adagos na dya babae. Kung nga rin pare, manglukluko na dyan Angela. Good. Anya ti plano mitangay pare. Kaya't ko kumamati makikadwakin ka nga garden pare. Ay kat mabalin lata apare no kayat mo. No, dakanwag di ti bangkag. Una pare. Sige, intapay nga rod agmerienda di tersina ni Nana Maring. Ay, wen gaya, maguan na. Kasar ni kasinsin mau, ijay laod no bigat. Mapantayo anak ko. Wala ta nanang. Basta awan matrabaho iti bangkag. Huwag nga rod anak ko.
Ay abam ni Julio no kaya't nati makipasyar. Pare Julio, kaya't mau ti makikuyog ijay kasaran no bigat. Wala pare. Sigurado nga do ti babalasang ija. Anda mo isala. Ay, sigurado pare. Ado at talaga ti babalasang ijay. Ay na, dayto yan ti kayat ko. Bakit kita mo ka di pare, ti bakit kita? Anya na ijay, pare. Nakadua babalasang. Ag-display ka dito yan. Babae manin. Jakon kayat. Jakon na ito babae. Kukam latay da aminin pare. Anya? Unay kan pare. Bumingay ka mo ta. Ay, saanin pare. Pare Julio, apay akas ta ti isem mo. Anya ti isimam. Inaklon na kun jar armag pare. Ay ket, kita ma, saan na ka manin na pagkwartaan. Saan pare? Masigurado naanos din nobya kita. Nasayaat no kasta. Mala, umay kan paray. Inta nagaradaw tanay aldawain. Mun pare. Ang adaman damagak. Anya ka din ay jay paray. Talaga kadya di mon kayat ti agaya. Manjakon paray. Sakit lang ti ulo ken bulsa na ita. Agardenak langan. Manong Ago, dandanin ti graduation mi. Kat adapay bayadak iji pagadalan. Awan problema di taading ko. Tadamot urnong ko. Isoon ti usaram. Ay na, agyaman ako nay Manong. Nanang, ipa-repair tayon ti balay tayo. Tanay narukupain. Abangan no marba. Ay, wen ko mangarod anak ko ang awampay mo ti kwarta nga usaran tayo pagpa-repair. Di kayag danag, tausa rin tayo di urnong ko. Kakaisuna ang nakatsampak manan itinangato a presyo tinatag. Ay, kauwan anak ko. Apaw, agsuswerte ka itimulam adatag. Agyaman kami iti kinaanos mo, anak ko. Awanan yaman na, nanang. Ay, congratulations, Joy, anak ka. Ay na, nakatulpos ka ba't lang ay niti panagadal ba? Agyaman akmat kada kayo tatang. Nang runaken ka Manong Ago. Pagyamanak ti amin na sakripisyom. Tapno mapaadal na kiti nasayaat. Awanan yaman na din ko. Ti napatag, nakaturpos ka ni ti panagadal mo. Kat usaram ti inadal mo para tinasaya at trabaho. Wen Manong? Mari Susan, lugan ka din ni Ago di nagpintas alimabas itay dito store? Wen, Mare. Bunga ti kinagagot na dayjay. Ay, agasaman. Ay, wen. Talaga mangarod nga masinsun ani Ago nga anak mo. Ago anak, mapmaparin ti tawag. Talaga ka day nga wanin planong ngagsapol iti babae nga armam. Saan na masapol na ita kanyak nanang. Naragsaka ko noon niya ti adda kanya kita. Anya pa lang ti sapulag. Kat adda kayo may amang ipatpatag kanyak. Kan ano nagiti taraken kaw aliw-liwak. Kan nagiti mulak apang ibukbuk-bukak iti atensyon kaw. Adakin ka dayta, anak ko. Di da ka magmabali na pilitan, no talaga di mo kaya ti makiin na yat. Desisyon mo dayta, anak ko. Kaya't dagiti dadakkel ko ang mga sawa ngam tsak man amo. Takaslan na po kaumutan na namin pinsan ti isam ko iti babae. Gapo siguro iti pan nakaloko kidi. Iso akas titirik na kitan. Aging gangarod itaket ba akaklata. Ngam kit di, naragsakaklata nga uray awan no biyawan no asawak. Alakastan, tigayem mo, Ago.
Alaga gayam, agpatinggalangan di taday tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para ti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagnginay titunggal maysa.